wróbel i współczesny bubel tego świata. Mały wróbelek często wylatywał z gniazda i latał po okolicy. Mama przestrzegała go, mówiąc do niego: uważaj i nigdy nie zlatuj za blisko straganów. Nie daj skusić się smakołykom, które zaproponują ci lokalni sprzedawcy. Ale wróbelek latał coraz niżej. Pewnego razu podleciał do straganu i usłyszał, jak sprzedawca zapytał go: wróbelku, czy chciałbyś spróbować słoninki? Wróbelek latając zaćwierkał: oczywiście, ale nie mam czym zapłacić, panie sprzedawco. Sprzedawca powiedział: nie ma problemu, wróbelku, dasz mi jedno piórko, a ja dam ci kawałek słoninki. Wróbelek pomyślał: przecież mam tyle piórek. Chętnie oddam jedno piórko. Jak pomyślał, tak zrobił. Dał piórko, wziął słoninkę i poleciał. Kiedy leciał ze słoninką, pomyślał: mama chyba nie wiedziała, co mówi. Fałszywie przestrzegała mnie przed tymi dobrymi sprzedawcami ze straganu. Dzień po dniu wlatywał do sprzedawcy na straganie i dokonywał transakcji. Słoninka za piórko, słoninka za piórko. Po kilku dniach wróbelek, nie robiąc sobie nic z tego, co mówi mama, zleciał na stragan po raz kolejny. Oddał piórko za słoninkę, ale kiedy chciał wznieść się do góry, nie mógł polecieć. Spojrzał na siebie i zdał sobie sprawę, że już nie ma piórek. Odwrócił się do sprzedawcy, zobaczył jego krnąbrny uśmiech i usłyszał, jak sprzedawca mówi: dzisiaj, wróbelku, pozostaniesz już na moim straganie. Wróbelek popłakał się i przypomniał sobie, ile razy mama przestrzegała go przed tym, aby nie dać skusić się propozycjom lokalnych sprzedawców. Nie bądź jak wróbel, pozostaw bubel, przynieś rodzicom intelektualną chlubę, a nie zgubę, toksyczną zgubę. I kończysz źle, za piórka sprzedajesz marzenia? Nie! Nie bądź jak wróbel, zostaw ten bubel. Ha! Mówisz, że życie jest grube, kiedy z kolegami na osiedlach możesz się powygłupiać. Warto się nad literaturą skupiać. Nie bądź jak wróbel, kiedy handlarz cię wabi, a potem wszyscy jesteście słabi. Jak pato inteligencja z dulawką w dłoni, skumaj szczeniaku, czas wszystkich goni. I oddaję wam historię małego wróbla, co wybrał, wiesz, toksycznego bubla. Nie bądź jak mały i głupi wróbel, pozostaw dzieciaku toksyczny bubel. Siemanko, pozdrawiam, rap pedagog.